Ik ben al 10 jier in Friesland nu. Ja, we waren op zoek naar water en daardoor kwamen we in Friesland. De Praat mar Frysk taaltest. Goed, dan ha ik in hiele moaie sin foar dy. En dan wol ik dy freegje om dy sa geef mooglik Frysk oer te setten. Ja, bêst. Dat is dizze sin. Yn welke strjitte wennet dat leave famke? Dat klinkt al bêst hiel aardich, mar soest der foar it wurdsje 'welke' ek noch in moai Frysk wurd betinke kinne? Ik wit net. Nee? Witsto it? Nee. Nee? Sil ik dy mar ferriede? Ja, waarskynlik asto it seist, dan tink ik fan ja, dat is it. Mar... It is 'hokker'. Hokker? Ja. Nee, dat ha ik net. Nee, noait nee. We kinne pas sile as de wyn. Oh, ja, as de wyn yn it seil blaast. Geweldich, ja. Mar it is yn it Frysk sile en seil. Fanôf no praat ik altyd Frysk, as it even kin. As ik net yn Brabân bin.